Tha talamh àrd mòintichean na h-Alba na dhachaigh do bheathach fada nas motha. As Dàmhair gach bliadhna tha àm nan dàmharach a' tighinn agus glèidhidh nam fiadh-luath ri chluinntinn air feadh nan gleann. Aig Urras Cheann a Tuath na Hearadh, tha an luchd-obrach a' cumail cùram ris na beathaichean eireachdail seo, agus a' dèanamh cinnteach gu bheil iad ag obair co-ionann ri feumalachdan na h-àrainneachd. Tha co-dhiù 2,000 is leth fèidh ann an Ceann a Tuath na Hearadh. So os cionn goirid rinn sinn cunntas-sluagh, agus bha e gu math nas àirde na bha sinn an dùil. Aig an àm seo den bhliadhna anns an Dàmhair tha na daimh ga ullachadh, wallowing behaviour. Tha iad a' dèanamh poll mòr anns a' mhòine mar as trice far a bheil e fliuch. Tha iad a' measgachadh maon agus sìol leis a' mhòine fhèin agus a' cur air a' chòrr. Agus an e fàileadh a tha gan dèanamh tarraingeach do na fèidh eile? 'S e dìreach seòrsa instinct a tha iad a' leantainn. Dè seòrsa buaidh a th' aca air an àrainneachd, air an talamh mun cuairt? An-dràsta tha feum air a bhith faiceallach nach eil cus fèidh ann an àiteachan sònraichte, mar eisimpleir far a bheil tòrr mòine ann. Chan eil predators a bhith ann seach daoine. So mar sin feumaidh sinn a bhith a' sealg no stalking. Chan eil sealg ceart ann, 's e deer management a th' ann. So tha sinn faiceallach a bhith a' fàgail an cuid làidir den sluagh airson an ath ghinealach. Aig oifis an Urrais tha fòint bithean Gàidhlig air a bhith a' fàs cleachdte ri obair ùr, 's e a' cur taic ris an sgioba aig an àm chudromach seo dhen a' bhliadhna. Dè cho fada 's a tha sibh air a bhith anns an obair seo a-rithist? Tha mi air a bhith ann seachd mìosan a-nis. 'S ann à eilean beag a tha mi cuideachd, anns a' Bhreatainn Bhig, 's tha mi airson a bhith a' fuireach ann an coimhearsnachd eileanach Gàidhlig agus a bhith cuideachadh an seo. Innis dhomh càit a bheil sinn a' dol an-diugh ma-thà agus dè tha sinn a' dol a dh'fhaicinn, well, dè tha sinn an dòchas fhaicinn. Seo, an-diugh bidh sinn a' dol gu Langadal, Gleann Langadal, tha e rud beag a-staigh sa Rìgh. 'S e àite math a th' ann airson a bhith ag amharc air na fèidh. An e na fèidh sin a tha mi a' cluinntinn? 'S e, gu dearbh. Tha iad a' fuaim. Tha iad, tha grìochan air mo bhìg a' dol a-nis. Èildean, mar a tha cuid ag ràdh. Tha sinn faisg orra a-rithist. Tha, cha mhòr nach eil sinn ann an Langadal far a bheil an còrr dhiubh. Oh, wow. Innis dhomh mun an àite sa bheil sinn an seo a-nis, ma-thà. Ò, aye, tha sinn a-nis ann an Gleann Langadal agus 's e seo an crìoch eadar Leòdhas agus na Hearadh. Chan eil duine sam bith air a bhith a' fuireach an seo fad nan dusan de bhliadhnaichean. Carson a tha àiteachan den t-seòrsa sa cho freagarrach dha na fèidh? Dè tha a' còrdadh riutha mu dheidhinn àiteachan mar seo? Tha an dàrr a' tachairt nuair a tha an aimsir a' fàs nas gaoithe agus fada nas fiadhaich agus nas fhuaire, is mar sin tha iad a' tighinn a-nuas às na beanntan far a bheil beagan fasgaidh aca sa ghleann. Agus nuair a tha iad a' sabaid agus a' gairm a chèile agus a' bùirich, tha cuideachd àite fosgailte aca airson a dhèanamh. Tha e nas fhasa an seo nuair a tha an aimsir a' fàs fiadhaich. Dè tha sinn a' faicinn a-nis? Tha fear damh taobh na h-aibhne agus tha esan na aonar. Is tha damh eile air a' chnoc. Tha ceithir grìochan aigesan. Is mar sin chan eil esan airson a bhith a' falbh seach ach am bi na grìochan a' teicheadh. Ò, tha barrachd aige a-nis. Tha sia aige a-nis. Bu chòir dha a bhith toilichte gu leòr. Tha e nas dorcha, a bheil? Tha e nas dorcha, tha. Mun cuairt air a mhuineal. 'S e poll-bùirn a th' ann. Agus am fear a tha na aonar, tha e a' bùirich na aghaidh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil esan airson na grìochan fhaotainn. 'S e sin an rud a tha cudromach fad na daimh, 's gum bi na crìochan aca. Agus a-nis 's e dìreach stand-off a th' ann, tha iad ag amharc air a chèile agus a' bùirich. Saoil cò am fear as motha, cò am fear as làidire, agus nam biodh teagamh orra, bhiodh iad a' sabaid. Ach a-nis tha coltas ann nach eil iad am beachd sin a dhèanamh. Abair latha mìorbhaileach math. Chan e droch àite seo airson a bhith ag obair idir. Chan e. 'S e àite gu math iongantach a tha seo, agus chunnaic sinn fiadh no dhà cuideachd. Ged a dh'fhaodar a ràdh gu bheil iad gu math fortanach a bhith ag obair ann an àite cho bòidheach ris a seo. Tha dleastanas gu math cudromach aig luchd-obrach an Urrais a bhith a' riaghladh an talamh agus na fèidh, son dèanamh cinnteach gu bheil iad ag obrachadh le chèile gu soirbheachail anns an àrainneachd phrìseil seo.